Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut, Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik unammisoqarmat Nagdlunguaminngaanneersut ajugaanikuupput. Ullumikkullu unammisitassagut tassaapput erinarsoqatigiit Imilik aamma Ilulissani Erinarsoqatigiit. Tikilluaritsi. Ilulissani Erinarsoqatigiinninngaanniit Ludvig Fleischer aamma Helena Nuka Claessen. Imilimminngaanniillu René Siegstad aamma Antunnguaq Johansen. René, illit soorlu una kingullermik Sisimiuni aamma peqataasutit. Suu. Tamaani miunngorsimavoq. Tassami Ilulissarmiuugama. Angerlartariaqarama angerlarama. Taali. Tassa unnummut unamminissami nipilersukkat erinnat assigiinngitsut nalorsiissutigisartussaavakka. Erinarsugaq ataaseq marlunnik apeqqutitaqartartussaavoq, siulleq tassa taallartaa eqqoriarlugu. Tullissaanilu apeqqutitaa tassunga nipilersukkamut imaluunniit erinnamut attuumassuteqartoq apeqqut. Siulliuniuttarumaarpusi, tassani pattagiartoq oqqaanniuttartussaavarsi. Immaqa Ilulissani Erinarsoqatigiikkormiut qanoq nipeqartussaalerpusi? Tuuinnassavarsi. Aap. Imilikkut ilissi qanoq nipeqassuisi? Yes. Kasuumik. Ilumut. Aap. Sukkaniutiinnartassuusi nipitarami. Ila. Pattagispiinnginnatsigit. Ilumut attassinnaavunik. Taava tassa akissutit eqqortut tamarmik pointimik ataatsimik naleqarput. Ja. Immaqa unammineq aallartiinnarutsigu. Ilumut. Yes. Erinarsuut siulleq. Taallartaata ilaa imaappoq. Uisippaanga uummammut qinngortutut. Uisippaanga uummammut qinngortumut. Uisippaanga uummammut qinngortutut. Nuannersoq qilaa ilaginngilaa. Qaa. Ilaginngilaa nuannersoq qilaa seqersuut. Aan. Uisippaanga uummammut qinngortutut. Naamik, taamatut taallaqanngilaq. Joo. Taama tullaarpa? Ilissi taava. Toorseqqaariarsi. Nuannersoq qilaa seqersuat. Erinarsoriarussiuk ataa. Pointi siulleq. Ilulissani erinarsoqatigiit pissarsiarivaat. Taassuma apeqqutitaa. Aajuna. Siulliuniuttussaavusi aamma. Taalliortua kinaava? Hans Lynge. Eqqorpoq. Ja. Hans Lyngep taalliarivaa. To pointinnaqatarpusi. Unnuanaallugu atuaas. Erinarsortartut. Nalorsissutissamut tulliani ingerlaqqinnilerpunga. Taallartaa taatu ilaa atualerpara imaappoq. Qummut qiviarutta. Ammut qiviaruma. Kimmernaq. Imilik. Erinarsortussaassuarsi eqqoriagarsi. Qummut qiviarutta. Ammut qiviaruma. Timita tukka. Takusaa. Aajuku taallartai. Eqqorparsi. Kimigani aa. Ammut qiviaruma. Timita tukka. Atisara. Qanorma. Pisuni. Suinnarnimi pisuni ingerlasuni inuneri. Atisara. Tamaneri. Usana. Tamaneri. Likkuta. Qummut qiviarutta, ammut qiviaruma, takusatit, takusarakka. Suinnarnimi, suli ingerlasuni inuneri. Isigivaat tamaneri kusana. Tamanerinni halikkutta. Puiugassivoq. Ei. Imilikkut pointi siulleq. 2-1. Tassungalu. Apeqqut aajuna. Erinarsortoq. Ha? Tamatta eqqoriarsuaq. Ja, tamassi eqqoriarparsi siulliuniullusi. Erinarsortoq Kimmernaq Kielsen qassinik qatannguteqarpa? Marluk. Marluk eqqoriarparsi. Aa, taamatut qamani. Eqqortorlu tassaavoq. Marluk. Pointit pingajussaat, aana, pissarsiaraarsi. 3-1, sukkaannaq. Erinarsuutit tullianut ingerlagutta. Ai, nusukarsiusi. Googlimmi uku ikku ingerlaa. Vandrende Google. Illanni Googlersortoq. Ipaarlu. Piareerpisi? Ja. Piniakkat mikinngeqisut. Imilik. Inooran, ila. Inooramma piniakkat mikinngeqisut. Qanormaa. Taanna qajumut tunngasoq. Nå, ja. Qanormaa taanna. Imaattoq. Misi Kaapi Jessen, Jessenima. La da da, la da da, la da da. Oqaluuttutilaassavagit. Aamma mikissusia. Inga. Qatitungajokkami immaqa. Aat. Inga, ja. Nammineq Misiginngilara. Kisianni qajannguami oqaluuttutilaassavagit. Amikissusia. Amissusia. Sumut sakkui tassa ima ajaqqerfissaqanngilatit. Pinnguaannasutut misiginngilara. Piniakkat mikinngeqisut saqqutinngutoquttarmagit. Maligassasutut isigiinnarpara. Imavissut malissut inuk akiuttarnera pillugu. Sapilissanngilaq. Unulissanngilaat. Aappinuttami kakkaqisoq sungiullugu avittarmani. Imilikkut pointinneqqipput. 3-2. Naligiingaatsiarpusi. Arriippallaaratta. Massakkut piareereerlugu. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaassuusi. Apeqqutitaa imaappoq: Taalliortua kinaava? Siulliortua. Gabriel, Gabi Jensen. Gabriel Jessen. Gabriel Jessen. Gabi Jessen. Eqqorpoq. Yee! Pointinneqqipput. Taarnikuugakkumi aallartilaat. 4-2. Avilaariarlugu aappaa uatsinnut. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigiilaartussaavugut. Suna tussamaarnerparput? Pakkua nunarsuit. Naam. Ila. Tunissuiu. Guitarniarpiuk? Ila. Tungu guitarissua. Ingiallertiginnissus. Jaa. Guitari nattungiapattanissa. Jaa, tassa. Aana. Anortunngorniarparput. Kiituaat. Pakkua nunarsuit puikkalaartut, ipiamminera ilasara. Tappava ikinngutit nuanningaartut, qaqugumi puigussanerpakka. Takorloor Narsavakkit nuannaralutit. Aasarissukkut nuanni pallinarpoq. Atsungalluni tarranittarpoq. Najulerlutit tusallugulu timmiarpalak. Oqimaatsup oqilissippasi. Ipisaffigalutimmi misigaanga. Uffa maanna ungasimarlutit. Asanninnikkut misigisartamarpoq. Tassani najugalinni tamani. Asavattunarsuartik pinninnarpoq. Ulluni qaangiussimasuni. Sulilumi maannakkumut asaneqarilik. Maanna tassani inuusuttusuni. Sulissullugu nuna alianattoq. Kiffartuullugu kusanartumik. Sulissullugu nuna alianattoq. Kiffartuullugu kusanartumik. Nii, nuann. Ilulissani erinarsoqatigiikkormiut, ilissi qanoq amerlatigivisi? Ataatsimut. Amerlasoorsuinnarnikuupput aqutsiuffigilerpakka. Immaqa qulit missaanniittut. Piffissap ilaani ikannerusarluta, piffissaqariaraangata ilaasarsimasut. Erinarsornermi assigiinngitsunut piffissaqariaraangata ikannerusarluta ingerlaniarserisukassaagut. Ukiut qanoq amerlatigisut ingerlanikuuva una erinarsoqatigiit? Ukiut 40. Ukiut 40, assa. April arfineq-aappaanni, arfineq-pingajuanni 1980-imi peqatigiiffittut pilernikuuvoq. Kia aallarnernera eqqaamavisiuk? Oqaluttuarsi kamalillugit qangali peqatigiiffiunatik ingerlasareersimapput. Taava taamanikkut 80-imi isumaqatigiissuarput peqatigiiffinngoruni aallartikkunavianngorsisoq. Tassa taamanikkut aallarneeqataasimasut Alaqqinaami ilaa massakkut ilaasuttaraangat. Eqqaamanngiinnarpara kia. Ja. Kisianni ataasiinnaannginnamik. Kusanaqarusunngilaq, ja. Okay. Taavami qaqugukkut erinarsortassami. Arlaatigut tusarnaartitsisarpisi immaqaluunniit juullikkunni tassami? Sapaatini. Tassa ulloq manna tikillugu taakku nalliuttorsuit tussiaqattaarfigineruagut, taavalu aamma soorlu ilisinermut. Taavalu aamma akuttoraluarpoq taakku ulluinnarni erinarsuutinik atuiffigisartakkagut, immaqa ilassaaleqinerlu immaqa peqqutiginerullugit. Kisianni soorunami ukiorpassuit ingerlanikuugamik erinarsuuterpassuit nalunnginnamikkit. Pussutit seqqortiallaassagiga. Imilikkormiut ilissimi. Ilissi qassiuisi erinarsoqatigiinni? Nikerarpugut uagut aamma angutaannarsuugattami, ilai ukua angalaleritoorsuugami imaritsillugu katersoruminaattorujuusarput. Kisianni angallavissaajunnaartillugu ilaana qulit 15 tungaanoorsinnaasarpugut ilaanni. Ilassaaleqineq ajorpusi taamatut. Ilaatigut, tassami silarsuaq apeqqutaagami ukua angalaannartorsuugamik angutit noqiinnarsinnaannginnatsigit ilaatigut inuuniutigisaramikku. Aamma inuuniutaanni arsaartuinnarniaratsigit ajorami. Ilissimi erinarsoqatigiissi una qanoq sivisutigisumik ingerlanikuua? 2013-imi aallarnerpara. Peqatigiiffinngorpoq apriili isikkarnani. Taamanikkununa Qissianinngaanniit Ilulissani nuukkama nuannikkaluaannarnikuugakkit maani aallartinnikuugakkit Angutit erinarsoqatigiit. Aa. Qujanarmi aamma aallarniisimagavit. Nii. Tamaani. Nuanneqaaq. Aa, torrak. Taava massakkut immaqa nalorsissutissat tullianut ingerlaqqiinnariarta. Ajak. Sukkaneqqusaattussaassuusi. Taallartaata ilaa atualerpara imaapporlu. Ukua takoranningaaqisut. Ukua takoranningaaqisut. Ukua takoranningaaqisut. Ukua tassa eqqaalluguna kingaliaasut. Qisut. Soorluluni attaannguaq tukkatsinni eqqaana. Erinataanni. Taanna tassungaani immaqa sakkorsuullugu. Aa, aa. Ilaqarpoq. Tassa massakkumut taanna atuarpara. Aa. Ukua takoranningaaqisut. Takoranningaaqisut. Ningaaqisut. Ilumut. Toorsinersi atorunnaartikkallarpisiuk immaqaluunniit? Aap, aajuna. Aap. Atorunnaartikkallarsinnaavoq. Okay, taava nangeqqilerpara. Aamma siulliunnutissuusi. Ukua takoranningaaqisut inooqatigiinnassavakka. Pulattaaq, pulattaaq. Erinarsortartaa qanoq ippamita? Naneruutit kusernerat isigileriarlugu. Eqqarsaatigalugu asasinut qimagutereersut. Misigilerpunga qiaqatigalugu. Silatinni sialu. Aallaqqaataanerpialerpara. Kikkut, qatituulli. Tassartaa. Tassanngaanniit aallartissavarput silatinninngaanniit. Aa. Aa. Tassartassasi. Piareersi. Silatinni sialu kuserusarpalunera. Tusassallugu nuannara. Ilulissani erinarsoqatigiit pointinneqqippusi. Qujanaq. 5-2. 5-2-mik siuarpusi. 5-2. Aa. Imilikkut. Apeqqutitaa. Apeqqutitaa aajuna. Taalliortua. Suli aperinngilanga. Taalliortua. Suli aperinngilanga. Taalliortua. Kinaava? Bulatta Christiansen. Bulatta Christiansen eqqorpoq. 6-2. Tassa taasassaraluarit. Utaqqisinnaassuseq. Apeqqutaarpalukkami taalliortua. Punkt. Som spørgsmål. Ulluinnarni imaat ila inuusuttunnguugaluartumik, ila Nakusumik oqaluttaramik. Oqaannarlutit imaat uffa suli oqaaseqatigiinnaanngikkiga. Aarit. Tamarmik sukkanermut ila sukkasuumik. Nalimmassartut. Assorjuk. Ajunngilaq. Nalorsissutip tullianut ingerlaqqippugut. Taallartaata ila atualerpara imaapporlu. Nalunngilara qangarsuaq siulitta nunagigaatsit. Nalunngilara qangarsuaq siulitta nunagigaatsit. Nangissavara. Kinguaasugut pisussaavugut kingornussisussaalluta. Qanormaa kinguaasugut pisussaavugut. Imilikkut. Nej, kinguaasugut pisussaavugut kingornussisussaalluta. Qanormaa aallaqalaaruk. Taanna qanoq, ja. Ala. Ilisarigaikka. Nalunngilara qangarsuaq siulitta nunagigaatsit. Kinguaasugut pisussaavugut kingornussisussaalluta. Imaattoq. Qanormaa. Qanoq kannguaq. Imaattoq, Juusiusannguaq taanna qanormaa. Taasisariaqalissuusi. Ilarpa. Aana uteqqissavara. Nalunngilara qangarsuaq siulitta nunagigaatsit. Kinguaasugut pisussaavugut kingornussisussaalluta. Naa, ajo. Qanormaa. Nipilersuutaasannguuvoq. Taasinersi atorunnaarsikkallarpisiuk? Uatsilaaq, aaqqilerpoq. Kinguaasugut pisussaavugut kingornussisussaalluta. Taasisariaqalissuusi. Puigorpara naamik, taava atorunnaaqallarpoq. Okay, aappi. Aana, nanginnialerpara. Siulliuniukkumaarpusi. Nalunngilara qangarsuaq siulitta nunagigaatsit. Kinguaasugut pisussaavugut kingornussisussaalluta. Siulittami nunagaatsit qaqugumut pigissallutit Uummannaraa. Imaat, Aappi. Taanna Peter B. Johansen. Uummanna, qanormaa. Peter. Uummannaraa alianaattutit. Peter B. Johansen. Taanna eqqoriarparsi. Taannaanngilaq. Aana, aana, Antuuvoq. Anguigakkut. Ja. Ilissimita. Qanormita erinarsorneqarpa? Qanormaa taanna aallartippoq. Nå, ja. Uummannaraa. Siulittami nunagaatsit. Ilumut. Du, du, du. Taannaavoq. Kingornussisussaalluta. Avanersuarmiut. Aana taallarta. Siulittoqaq. Siulittoqaq. Najuleraangakkit. Alianaannerit takusarpara. Nalunngilara qangarsuaq. Siulitta nunagigaatsit. Kinguaasugut pisussaavugut. Kingornussisussaalluta. Siulittami nunagaatsit. Qaqugumut pigissallutit. Uummannavaa. Ilumut taannaavoq. Eqqorparsi. Imilikkut. Pointinnapput. Qasseqqassarpisi? 2, 4. Taasa eqqorsimavara. Qanoruna? 2, 4, 6, 6, 3. Taava. Pissanganaq. Apeqqutitaa, aajuna imaappoq, siulliunukkumaarpusi. Nipilersoqatigiit anguigaq arnartaqarput. Arnartaat qanoq ateqarpa? Qanormaa Hinsorni. Emilikkut. Hinsorni qanormaa. Avia. Aa. Kina? Avianaaq. Ja, qanormaa taamatuusaavoq. Hinsorni. Ui, ui, Hinsorni. Aviaq, ila. Aviaq. Aviaq. Eqqoriavusi, qanorooq? Aviaq Hinson. Aviaq Hinson. Eqqorpoq. Aa. Aviaq Hinson. Arnartarivat. 6, 4. Angoriaannaviuasi. Angulerpagut. Pissanganaq. Nalersiisutip tullia. Aajuna. Ingerlaqqilerpunga qiimallunga. Ilulissani erinarsoqatigiit. Unnuk nipaaqisoq. Unnuk nipaaqisoq. Tassa erinarsortussaassuarsi. Nipaaqisoq angajua. Aqqusineq. Ingerlallunga. Nunaqarsorivimmi tapeqqammisoq. Ingerlavissallugu. Ilulissani erinarsoqatigiit pointinnaqqippusi. Qujanaq. Tamatumuuna 7, 4. Qujanaq, qujanaq. Apeqqutitaa imaappoq. Imernialeraloq. Kina taalliortuua? Fleischer, Hans Peter Fleischer. Hans, ma Hans Jørgen. Hans Jørgen Fleischer. Hans Jørgen Fleischer eqqoriarparsi. Aap. Eqqorpoq. Pointinnaqqippusi. Qujanaq. 8, 4. Qujanarsuaq. Merci, merci, merci. Maqaluusussa. Unnummut nipilersugaq imaluunniit erinarsuut nalorsiissutissaqa kingullerpaaq tikinnilerpara. Siulliuniitissuusiaasit taallartaata ilaa imaappoq. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik ikiuuttuarumasunik. Nangissavara, aajuna. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik ikiuuttuarumasunik. Artorsaatimmi taakku peerumaassagaat. Naa, tupaqqa. Artorsaatimmi. Artorsaatimmi taakku peerumaassagaat. Taannaasorigaikkaluariga ila artorsaatit. Qanormaa aallartippiuk nanorsiisutit? Aajuna. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik ikiuuttuarumasunik. Artorsaatimmi taakku peerumaassagaat. Nå, Siiva Fleischer. Ikasa? Iluu. Immaqa. Naamik qanormi. Artorsaatimmi taakku. Artorsaatimmi taakku peerumaassagaat taanna, ja. Nå, ja. Qanormaa taanna, ja. Aalukkut. Taanna aalukkuunerpumma uffama. Taanna. Ja, taanna. Ilisarnarpoq. Ilumut. Ilisarnarpoq. Aajuna. Taanna, taanna. Siiva angajappormi ilaa kisianni. Siiva toqqat. Naa, ma. Inu. Suminngaanneerniarpoq. Inuusugut naapitaassagut assigiinngitaqaat. Isigisassagut atugaassagut takutiinnarpaa. Yeah, yeah. Taamatut piumaartussat piareersimaffigalugit. Yeah, yeah. Inuugutta atugaassagut oqinnerujuassapput. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik ikiuuttuarumasunik. Yeah, yeah. Artorsaatit taakkua peerumaassagaat. Tassa eqqorpoq, taannaavoq Inuuneq Aalukkut atugaat. Pointinnappusi. Qassimauna? 8-5. Unnummullu apeqqut kingullerpaaq tikinnialerparput. Tassani tamassi aperiumaarpassi. Akissummut eqqortumut qaninnermik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Imaapporlu. Una nipilersugaq Inuuneq CD-mi Pooq Qiperumi saqqummeqataavoq 2001-imi. Tassa CD-tut saqqummerpoq 2001-imi. Kisianni ukioq suna immiunneqarpa? 2004? Naamik. Saqqummeqataagami. Imaattoq taava Paaviaqqap. Paaviaarama qanormaa taanna. Ilulissani erinarsoqatigiit ilissi. Isaavaqqap immiuppaa 80-ikkunni. 88. Ilissi qanoq oqarisi? Inuit ullorsiornermi takunikuuara. Sivikka aallakaatikkaa taakkua inuusoqalutik imaattorpaat. 88. 88 eqqoriarparsi. Aap. Ilulissani erinarsoqatigiit 1988 eqqoriarpaat. Imilikkormiut Ilissimita ukioq suna eqqoriarpisiuk? Aamma suli pisoqaanerulaarunarpoq ikkunanngarnit. Qassinik ukioqartut immaqa? Immaqa tallimat arfinilinnik ukioqartunga saqqummerunarpoq eqqaamagakku taama asnaa. Illimmi? Asuki, naamik, 82. Taakku 80-ikkut aallartilaarneraniusimassuk immaqa 83. 82, 83. Ukiut suna aalajangiuppisiuk? Oqaannaqisi 84. Ilissi 1984. Ilissi 1988. Eqqortorlu tassaavoq 1983. Aa, 83. Imilikkormiut pointinnapput tassalu 2, 4, 6. Ajoriaavikkaluarpasi 8-6. Aja. Ilulissani erinarsoqatigiit ilissi ajugaavusi, taamaalillunilu aamma kvartfinalinut anngullusi, kingusinnerusukkut unammeqqittussanngorlusi. Taali. Ilaasa pernaqam. Imilikkormiut maanga majuaqqulaaraluarpakka, tammajuittussilaarniarlusi. Utoqqasaannguugami ilisimalaarsuarnaajornaqaaq. Aallilaarsinnaagussi tammajuittussassinnik. Qujanarujussuaq peqataagassi. Qujanarujussuaq. Ja, nuanneqaasi. Qujanarujussuaq. Qujan. Qujan. Naggasisussi ilissi sunamita atussamaarpisiuk? Qanga taallaq. Raatiukkut tusarnaartitsisoqartarallarmat atorneqarnikuusoq atukulineqarunnaarpoq massakkut. Aa. Ativiana puigorisorlu. Nuummi guitarerluni tusarnaartitsineq atorneqarnikuusoq. Asasaq ilumut asangaa. Josefsen. Atia eqqaamajunnaarpara. Aa. Eqqaamajunnaarluni. Naa. Aa. Taamaalillutalu unnuk manna appiguk naammassinialerparput. Unnummullu ajugaasut Ilulissani erinarsoqatigiit takanna. Ngani? Si. Asasaq ilumut asangaga. Uummatinni tasangalara. Ullitiit kusertut takuakka. Allalerlunga oqarama. Mannali nipiutangasippoq. Ilunni isussulartutut. Aammali kingumut ajumaarput. Isigutta toqqilerpata. Ilami ilunni tutsiuppoq. Asavakki tassarilluni. Nipiviit tamani samanartut. Ilunni toqqortitarisat. Qaqugu kiserliorneq nappat. Imanermi tarteqarluni. Qungujunnermi takulerukku. Sannuppakkut taarumarpagit. Pakkuppallappa. Ei. Ai. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.